Horno hor hinya, salno sal hinya, watwino watwi hinyawi tini sanja som somni jorao thangwi lukurokni bwskango chubamung rwlaikha. Kwbangma thaio chubamung rima hai kheno tabuk Khowai Tulasikor RD blockni bisingo kwlaijak Purbo Badlabari ADC village Twi Baglai kamio bo Asrambari YTF tai Tipra Motha tini thangwi lukurokno twi bagwi khaniwi kha. YTF ni adong Hiranmoy Debbarma tai Tipra Mothani Bikram Debbarma tai kwbangma Tipra Motha YTF ni sengkrak adong songrokbo manjagwi kha o twi bagwi khanitani. Phiyaba bubagrani naharmung abono kwbangma thaiono abo hai khe twi bagwi khanio nok kwrwino nok tangwi rimani, machayono macha riwi tonimani. Bubagrani wngkha o naharmung. O naharmung baino tini lukurokni o twi manwngya o biyal wngwi tongmani jorao hai khe thang chubawi kha YTF ni adong song. Nai tongdi puilani simi paithak jora. Bureau Report, Chini Kok TV. Acha kumui, obo wngkha chini ADC hapang sorkar phaiwi, chwng je vote rwlaimani, chini Maharaja joto kwrwi sarokno tabuk nogo nogo twi pusogwi rio, karon hwnkhe chini hachwk lengrango tongnai bororok, chini bubagrani je nidesh se, jagai jagai YTF ni dolni hisabe chini Tipra Motha dolni sikla YTF rokni yaktwi khlaiwi borok tabuk twi baglai tongo jaga jaga o, hwnkhe nwng abono hade hamjak? Ba, hamjak to, twi ba ma tamsi manmung ma mas maya tongo. Kai oro chini YTF ni district president Hiranmoy Debbarma, tai oro chini YTF ni siklarok, tai chini member Soponmala Debbarma, bobo saka, chini twi baglai amchaio twi manwngya rok wng tongo. Nong member rok apni khe chwngno santumani bagwi member no le tam sana muchung? Hambai ta member rok ba. Oh, member no bo hambai ma riwo na. Bubagra Tiprasa rokno belai hamjago, belai maya gwnang. Bo mo twi bubagra company ni paiya koi filter khlaiwi rohoro. Chwng agi o nukha bui kebo mo hai khe emne twi bak thani kuno rajniti. Nwng kwchak, nwng kuphur, nwng kosom hwnwi kwrwi. Chwng CPM no bago, chini TPF no bago, BJP no, IPFT BJP thung chwng joto no bago do. Chini bubagra amsa khe maya gwnang. Twi bakma jaga o rajniti hona nai chaiye hinwi sao do. Aboni bagwi bubagra tini nongma hachwk amchaio bubagrani hamjakma bai twi sok paikha. Plus norok mo area ni member bai chairman ni tebo o jaga mane yak tongo, norok tini oro twi manthani. Bubagra no tam kok kwchana muchung? Bubagra ba, aba, agi sing bubagra ba hamjak de, tabuk ba phaikhe ta hamjak ang ba. Belai hambai, khulumkha. Hingke tasara tai, tai bwda mano kho tai? Mano oma, jeswk nango aswkno norok sadi, chini number kwrwi hingke norok amchaini member no sadi, bo khwnani phainai twi. Nang hangke tabuk. Horo phano ta horo na nang phiku. Nangya chwng to tini jotoi khana jotoi khe nangni ang khe man chikon chikon rok to nang. Iko chairman sir bai kok salai di, twi nang hangke yang nogo to jeke borok kao. Panchayat ni chairman tongo. Bazar thani bo kao thang khai khai nungo. Koto abo twi khe.